it will fight. Hallelujah. I will fight. Hallelujah. I will fight for my life. Hallelujah. Hallelujah. Who invasion? Or else back up. Or else who invasion? Back up for us. Invasion. We want. Hallelujah. Tanaza, only God give you power to fight. Tanaza watulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. So, landawo babelwela kuyo kwakuthiwa yintoni? PENIEL. So bakhona imfakazi eqhubeka phi ePENIEL. Hallelujah. Namhlanje noba ngabani intazipha ebusuku uzuthatha hour eyi-1 noba uqale ngo-11 yoma ngo-12 noba uqale ngo-12 yoma ngo-1 yandiva noba uqale ngo-9 ngo-10. Hallelujah. Uthi namhlanje ndikwiPENIEL yami. Amen. Ndizongena uzomthanazela kuye uthi le indawo iPENIEL yami. Amen. iPENIEL mazalana yile ndawo Jacob wethanaza ekuyo. Amen. Wathi bagqiba ukulwa basikelele wathi ukubiza ngale ndawo yintoni? iPENIEL. Amen. Because ulwena bani uThixo wawina kuyo. Amen. So ndifuna ukuthi namhlanje ebusuku noba ngabaxesha uthanda ntoni? 1 hour with the Lord. I'm in PENIEL. ndikwiPENIEL. Ufunde la 32 verse 24 uyotsho ku-30 emva kokuthini qala uthandaze ugqibe ntoni? I-hour eyi-1. Amen. Ngeke uzabe usentoni? usePENIEL uthandaze kodwa uthi ndiyakholwa ndiphumelele, ndiyakholwa ndiwinile. Ntasifana sibe ngenyawo. Hallelujah. Ima ngenyawo lo ndawo kuyo. Hallelujah. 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 The invasion of PENIEL. Hallelujah. Ifuna ngale game yakho uzovala amehlo akho ithi babi lokumnyama pha. Hallelujah. La nabantu azawunika wona abantu ngoba le nto ngithetha uyenze pha kwakho. Amen. Uyenze besho bentsho ngalo. Amen. Ayinungayilibala. Hallelujah. It's PENIEL. Ufunde la verse yonke bese ufuna namhlanje